empezar con un ejercicio. I would like to start tonight with an exercise. Quiero que usted se imagine I would like for you to imagine cuando usted estaba en el mundo, when you were in the world, cuando usted estaba sin Jesús, when you were without Jesus, cuando usted estaba desesperado, when you were desperate, estaba sin ayuda alguna. without any help. Y quiero que usted se imagine que jamás usted iba a sentir arrepentimiento. And I want you to imagine that you would never, ever feel repentance. Si no hubiese recibido arrepentimiento, If you would have never received repentance, su vida hubiera sido por siempre miserable. your life would forever be miserable. El arrepentimiento Repentance, es un regalo de Dios. it is a gift from the Lord. ¿Cuántos dicen amén? How many say amen? Quiero que usted piense por un minuto. I'd like for you to think for just Vaya one minute. al momento cuando usted conoció a Jesús. Return to that moment where you met Jesus for the first Unos time. minutos antes, A couple of moments una before, media hora antes. a half an hour before. Y piense que usted no se arrepentía. Think that you would not repent. ¿Cómo hubiera sido su vida el día de hoy? How would your life be today? Su vida hubiera sido miserable. Your life would be miserable. Nuestro Dios, Our God el Dios de Abraham, Isaac y Jacob, is the God of Abraham, Isaac, and Él Jacob. se deleita He delights en que su pueblo se arrepienta. in that his people repent. Él no es un Dios cruel, He's not a cruel God. Él no es un Dios injusto, He's not an unrighteous God. Él no es un Dios que juega con nuestros sentimientos, He's not the God that plays with our emotions. Él es un Dios que nos ama. He is a God that loves us. Y la máxima manifestación de su amor And the greatest manifestation of his love es que nos otorga la oportunidad de arrepentirnos. is that he gives us the opportunity to repent. Si nosotros no nos hubiésemos arrepentido, If we would have never repented, nuestras vidas serían miserables. our lives would be miserable. Hay personas que caminan hoy en día, There are people who walk now today, familiares, amigos, family members and friends, que no pueden alcanzar la gracia del arrepentimiento that they cannot reach the grace of repentance. y sus vidas son llenas de miseria. And their lives are full of misery, Miseria espiritual, spiritual misery, miseria moral, moral misery, miseria física. physical misery. El pecado trae enfermedad, The sin brings sickness. la enfermedad trae dolor, Sickness brings pain. el dolor trae aflicción. Pain brings affliction. La enfermedad Sickness es fruto is fruit de nuestra incapacidad de recibir las misericordias de Dios. of our inability to receive the mercies of the Lord. Muchas veces Often, lo que impide este regalo del arrepentimiento en nuestras vidas what prevents us from receiving this gift in our lives es el haber crecido is to have been grown up viendo un Dios iracundo, seeing a God that is distant, lleno de ira, full of anger, o viendo un Dios que de pronto no tenía la posibilidad de dar en tu corazón arrepentimiento. or possibly seeing a God that was unable to provide repentance. Pero el Dios que nosotros servimos But the God that we serve, es experto He is an expert en otorgar la oportunidad a todo ser humano. in offering the opportunity to all humankind. Él quiere que nosotros nos arrepintamos, He wants for all of us to repent. pero el arrepentimiento no es una emoción. But repentance is not an emotion. Cuando el arrepentimiento es una emoción, When repentance is only an emotion, no se produce nada en tu vida, nothing becomes of it in your life. porque tú estás esperando tener la emoción para arrepentirte Because you're waiting for that emotion to come up so that you can repent. y no te vas a arrepentir, And then you're not going to repent. porque el arrepentimiento no funciona en un corazón egoísta. Because repentance does not operate in a selfish heart. Cuando tú quieres la emoción para arrepentirte, When you need that emotion in order to repent, estás esperando en lo que tú puedes sentir. you're waiting on what you can feel. El arrepentimiento es una decisión Repentance is a decision. y es una decisión que va acompañada de una acción. It is a decision that's accompanied with action. En el hebreo la palabra arrepentimiento En se Heb- llama teshuvah In Hebrew, the word repentance is called teshuvah.
Y Teshuvah tiene un significado muy profundo y muy bello. The word teshuvah has a very profound and beautiful meaning. Es como que si tú fueras manejando un carro camino a un precipicio. It's as if you are driving a car going to a cliff, Y no sabes que vas a un and you're precipicio. not aware that you're driving into a cliff. Crees que tu camino es camino de vida, que vas a llegar a un destino, You believe that your journey is a journey of life, that you have a pero te destiny. espera un precipicio. But a cliff is waiting for you. Pero Teshuvah es Teshuvah is que antes de que llegaste al precipicio, that before arriving to that cliff, te arrepentiste you have repented. y viraste inmediatamente con el carro dando una vuelta en U And then you immediately with your car make a U-turn. y retornaste al Padre. And you return to your Father. Retornaste al Dios que siempre te amó. You return to the Father that has always loved you. Porque te tengo una noticia. Because I have good news for you. Dios siempre te ha amado. God has always loved you. Te ha amado desde antes de la fundación del mundo. He loved you way before the foundation of the earth. Dios quiere amar a todos. He wants to love all of us. No todos quieren recibir el amor de But Dios. not all of us want to receive the love of God. Y la manera de decirle sí al amor de Dios And the way that you say yes to the love of God es decirle sí al arrepentimiento de is- nuestros is pecados. to say yes to repentance of sin. A veces no tenemos capacidad de recibir el arrepentimiento en nuestro corazón Sometimes we do not have the capacity to receive repentance in our hearts porque hemos visto un Dios iracundo. because we've seen an angry God. Pero el Dios que nosotros servimos But the God that we serve es un Dios justo. is a righteous God. Es de amor, He's a God of love, pero es de but justicia. He's also a God of righteousness. Tiene una balanza He perfecta. has a perfect balance. Él no busca tu daño. He does not seek harm Él for quiere you. que tú te arrepientes para que regreses a Él. He wants you to repent so you can return to Him. Siempre fuiste de Él, You always belonged to Him, pero te apartaste de Él, but you separated from Him, como se apartó Adán de Él. the way Adam separated from Him. Pero para regresarnos, However, in order to return, mandó al segundo Adán, He sent the second Adam, su nombre, and His name Jesús. is Jesus. Y en Él In Him, hay perdón para nuestros there's pecados. forgiveness for our sins. Pero para que haya perdón, And for that sin, for that forgiveness, el hombre tiene que hacer algo. man has to do something. Nosotros tenemos que hacer algo. We have to do something. El perdón no es algo místico. Forgiveness is not mystical. El perdón es algo It real. is something real. Cuando tú recibes perdón, And when you receive forgiveness, tú cambias en tu vida. you change in your life. Porque sabes que Dios te amó. Because you know that God loved A you. pesar de tu pecado, Even with your sin, movió tu He corazón moved your heart para que tú te so arrepientas. that you can repent. Y ahí es cuando And descubres that's where you discover las puertas de la adoración. that the doors of worship, Porque tú adoras because you worship, al que te perdonó. you worship the one sin who tú forgave merecerlo. you without you Porque tú deserving it. no pagaste por esos pecados. Because you didn't pay for those sins. Los pagó Jesús por Jesus nosotros. paid those sins for us. Él se crucificó por He nosotros crucified himself for us para que nosotros so that we podamos so arrepentirnos. that we could repent. Sin su obra en la cruz del Calvario, Without his work on the cross, no había opción al there arrepentimiento. would be no option to repent. Pero Él caminó por ti. But he walked it for Él you. caminó por mí. He walked for me Para que tú descubras so that you can discover que el problema en nuestras the vidas problem in our lives, es el pecado. and it is sin. Pero el pecado ha sido But derrotado sin is defeated por el poder del by the arrepentimiento. power of repentance. Y el arrepentimiento te ha llevado And the repentance can take al you regalo más grande que Dios te to puede the dar, biggest gift that God can give to que you. es el regalo de ser And perdonado. it is the gift of being forgiven. Pero el perdón arranca con el arrepentimiento. But forgiveness is started with repentance. Pero a veces estamos tan duros But we are so difficult que no queremos that we arrepentirnos, don't want to repent. que estamos tan That duros we are so hard que dejamos pasar la gracia de that we Dios. allow the grace of God to pass us El by. arrepentimiento Repentance no es is condenación. not condemnation. El arrepentimiento Repentance es gracia otorgada por It Dios. is grace given to you by God. El arrepentimiento se produce Repentance is produced cuando tú dejas que el Espíritu Santo when you allow Holy Spirit dé en tu corazón to take over your heart convicción de and give pecado. you conviction in your No heart porque of te your lo sins. dijeron,
Not because they told sino you, porque lo descubriste but because you discovered que it, eres un pecador that you are a sinner, y que necesitas caminar and that you need to walk bajo el manto del under the arrepentimiento. garments of repentance. Cuando dejas que pase la gracia del perdón, When you allow the grace of forgiveness to cuando pass dejas you que by, pase la gracia del when you arrepentimiento, allow the grace of repentance to pass you by, no tienes más opción You have- que una sola. you have no other option. Es triste, It is sad. es dolorosa, It's painful. te llena de It'll aflicción fill you with affliction. y se llama la muerte And it's espiritual, called spiritual death. que se traduce en muerte eterna si no das una vuelta en And U. it translates into spiritual death, eternal death if you don't make a U-turn. Pero Dios es bueno. But God is good. Dice su palabra, He says in His word, lento a la ira, I am slow to anger. rico en I am misericordia. rich in mercy. Quiere decir que Él desea He says to you, He que wants todos nos arrepintamos. that each one of us repent. La pregunta es, ¿lo The queremos? question is, do we want it? ¿Por qué Dios es así? Why is God this way? ¿Por qué dice su palabra que Why- Dios es así? Why in His word does it say God is this way? Porque Él está buscando adoradores en espíritu y en verdad. Because He is seeking worshipers in spirit and in truth. Y cada vez que nos arrepentimos And every time that we repent y descubres el perdón, and we discover forgiveness, qué dulce que es descubrir el how perdón. sweet it is to discover forgiveness. ¿Cuántos sintieron la dulzura de Dios How cuando many Dios les here have perdonó sus tasted pecados? that forgiveness, that sweetness when He forgave you of your sin? Qué dulce saber cuando pecamos, a veces hasta sin darnos cuenta. How sweet it is that when we sin, even when we don't notice, Pero el Espíritu de Dios but Spirit of God, te da convicción de pecado, He provides you conviction que of tienes sin, que encerrarte en una habitación that you have to close yourself in your room y decirle, Señor, and you have perdóname, to say, Lord, forgive necesito tu paz me. I nuevamente. need your peace once again. Eso significa That means arrepentimiento. repentance. El creyente que descubre el arrepentimiento y el perdón, The believer that discovers repentance and forgiveness, descubre la llave de la he adoración. discovers the keys of worship. Porque tú adoras al que te perdona. Because you worship the one who forgives you. ¿Cuántos pueden decir How many amén? here say amen? Tú adoras al que te perdona. You worship the one who forgives you. Tú adoras al que caminó a la cruz por You tus worship pecados. the one who went to the cross for your sin. Tú adoras al que llevó en sus manos, en su cuerpo, las marcas de tu pecado. You worship the one who carries in his hands on his body the marks of your sin. Hermano querido, cuando Jesús caminaba a la cruz del Dear Calvario, brothers, when Jesus walked to that cross on Calvary, en cada latigazo en su with espalda, every mark, every strike on his back, tenía el nombre de tu pecado, he had your sin in his de mi back, pecado, of my sin, y lo cargó consigo, and he carried it, y lo llevó a la cruz, and he took it to the cross. y murió. He died, Descendió a las profundidades de and la he tierra descended to the deepness of the darkness para in hell, decirle al que tenía el imperio de la muerte, to tell the one who had the empire of death, no más, no more. te quito las llaves de la I'm muerte taking the keys of death from y te you, declaro and I derrotado, declare that you are defeated porque voy a resucitar. because I'm going to resurrect. Y al tercer día And on the resucitó. third day he resurrected. Y a veces nos enfocamos en el poder de la And sometimes resurrección. we focus on the power of the resurrection. Pero quiero decirte algo más. But I want to say something more. El poder de la resurrección The power of the resurrection, es la representación it's the representation del poder del perdón. of the power of forgiveness. Porque Jesús venció al Because pecado Jesus defeated sin. y por eso pudo And resucitar. that's why he could resurrect. No hay excusa. There's no excuse. América se va a levantar America is going to wake en up el poder del in arrepentimiento. the power of repentance. Mientras más inmoralidad haya, While there's more immorality, más remanente se va a levantar. more remnants going to rise Y up. declararemos, And we will declare, Señor, nos arrepentimos Lord, we repent porque creemos en el poder del because we perdón. believe in the power of forgiveness. Eso es verdadera adoración. That is true worship. Eso es adorar. That is to worship. Cuando descubres que te perdonaron. When you discover that you have Oh, been no. forgiven. Yo voy a adorar al que me I'm perdonó. going to worship the one who Él no forgave tuvo me. que llevar mi He pecado. did not have to carry my Era sin. yo el que tenía que estar I en was lugar the de one él. that had to be in his place. Pero eso se conoce como gracia. But that's called grace. La gracia de su amor. The grace of his Ese es love. el regalo de su amor. That's the gift of his love.
Mientras tú y yo en el mundo while you and I in the world, hacíamos maldades, we used to do evil. nuestra carne se tornaba a lo perverso. Our flesh used to turn to the Él perverted. hace 2000 años 2,000 years cargaba ago, ese dolor. he carried that pain. Se fue a la cruz He went to the cross y dijo en la cruz, and he said on that cross, Nevi Gómez, Nevi Gomez, te puedes arrepentir. you can repent. Yo lo hice I did it para que tú te so arrepientas. that you can repent. Y yo cogí la opción. And I took that option. Y yo dije, yo quiero esta opción. And I said, I want that option. Yo no quiero más miseria en mi I vida. don't want any more mercy in Yo my quiero life. el gozo del I Señor. want the joy of the Lord. Yo quiero saber lo que es el I perdón. want to know what forgiveness is. Y recibí perdón por And mis I pecados. received forgiveness of my sins. Amen. Dios quiere esta noche God wants tonight que comprendamos, amados hermanos, that, dear brothers, that we understand que el que descubre el perdón those who discover forgiveness deja de pecar. stop sinning. El que descubre que hay perdón para sus pecados, The one who discovers that there is forgiveness for your lo sins. dice el libro de Hebreos. In the book of Hebrew it says, Dice claramente que el que saborea los poderes del siglo venidero, the one who tastes the powers of the Coming what's to century. come, que el que saborea eso, the hermano, one who tastes that, brothers, no regresa para crucificar nuevamente a Jesús. they will not return to crucify Jesus once again. Porque Él fue crucificado de una vez y para siempre. He was crucified once and for all. Si algo nos pasa en nuestra vida espiritual, If something happens in our spiritual no life, hemos conocido el perdón. that means we did not understand or meet forgiveness. El perdón nos transforma. Forgiveness El transforms perdón us. nos cambia. Forgiveness changes us. ¿Cómo tenemos que orar? How do we have to pray? A veces oramos por nuestros seres queridos que están en ceguera espiritual. Sometimes we pray for our dear loved ones that are in spiritual blindness. Señor Jesús, sálvalo. Dear Father, save them. Yo también oro así. Señor I also Jesús, pray that sálvalo. way. Jesus, save them. Jesús, sálvalo. Jesus, save them. Pero nos olvidamos de algo, But we hermano. forget about something. Tenemos que brothers. ampliar la oración. We have to amplify our prayers. Espíritu Santo, Holy Spirit, dale convicción de pecado. give them conviction of sin. Porque la convicción de pecado Because that conviction of sin, produce it arrepentimiento. produces repentance. ¿Cuántos dicen amén? How many say amen? Deberíamos de darle el lugar y el espacio al Espíritu de We Dios should give a place, we should give space to Holy Spirit que cumpla su to ministerio fulfill His ministry por medio de tu oración. through your prayers. Pedimos salvación, Let's ask for salvation, pero le tenemos que pedir al amigo, but we also ask, al compañero, we ask to our companion, el consejero to celestial. the celestial counselor. Genera convicción de pecado en mi hermano. Generate conviction of sin in my brother. Genera convicción de pecado en mi hijo. Generate conviction of sin in my son. Que suba incienso al trono That del that Señor. incense rise up to the throne of God. Y que el Señor And declare, that the Lord declare, voy a trabajar con esta I'm persona. going to work in that person. Hermano, la convicción de pecado que Dios Conviction derrama of sin that God pours out. es muy difícil dejarla pasar. It's very difficult to allow it pass by. Por eso es que es un peligro That's why it's dangerous no hablar de to arrepentimiento. not speak about repentance. Porque cuando no hablamos de arrepentimiento, Because when we don't speak about repentance, estamos we posiblemente are possibly no completando la obra de we're convicción de not pecado. completing that work of conviction of sin. La convicción de The pecado conviction of sin, te lleva al it arrepentimiento. takes you to repentance. El arrepentimiento Repentance te lleva al will perdón. take you to forgiveness. Y el perdón And forgiveness te lleva a la will adoración. take you to worship. Y la adoración And the worship te lleva a la intimidad con will Dios. take you to intimacy with the Y la Lord. intimidad con And Dios in that intimacy with te the Lord lleva a la amistad con will Dios. take you to the friendship with the Lord. Y Dios va a decir de ti, God will say of you, ese es mi amigo. that is my friend. Como lo dijo de The Abraham. way he said to Abraham. Dijo, Abraham, mi Said, amigo, Abraham, he's my friend. como es mi íntimo, And because he's intimate yo with lo me, voy a bendecir. I'm going to bless him. ¿Cuántos quieren ser íntimos de How Dios many esta want noche to be aquí? intimate with the Lord tonight ¿Cuántos here? quieren decir, quiero How many arrepentirme here de mis say, I want pecados? to repent of my sins Porque quiero ser un íntimo de because Dios. I want to be an intimate with the Lord. En el Salmo 130, versículo 1, Psalm 130, verse 1. dice, de lo profundo, oh Jehová, a ti clamo. It says, from the profoundness of Jehovah I cry out. De lo profundo. From the deepness. ¿Cuál es la señal de la convicción de pecado? What is a sign of conviction of sin? Hermano, la señal de la convicción de pecado The es sign of conviction of sin is cuando el Espíritu de Dios when the Spirit of God ha tocado
tan fuerte tu corazón. has touched your heart so strongly, so Yo no sé hard. si eso le ha pasado a usted en alguna ocasión, I don't know if that's ever happened to you before. pero le ha tocado tan That fuerte he has touched you que so usted deeply quisiera meter literalmente su mano en su that corazón he literally wants to put his hand in your heart y arrancar el pecado que le and estorba. rip out that sin that's ¿Le ha disturbing pasado him. eso a usted? Has that happened to you? Gloria a Dios que no le Glory haya to God, it's pasado, never happened pero a to mí you. sí me ha But yes, pasado. it's happened to Cuando me. yo me convertí, When I era como que converted, yo quería meterme la mano It y was as if I arrancarme, wanted to stick my hand in my heart and rip it out. porque el Espíritu de Dios Because the Spirit of God entra a lo he profundo del enters corazón into del the hombre, depths of the heart of man. entra con la lámpara de su palabra He enters with the lamp of his word. y te examina. And he examines Y tú dices, you. oh, And qué he- feo and you esto que say, estaba aquí. Oh, how ugly was this here? Me arrepiento. I repent. Pero para arrepentirse In order to repent, tenemos que ser we humildes. have to be humble. Versículo 2. Verse 2. Señor, oye mi voz, estén atentos tus oídos a la voz de mi súplica. Lord, hear my voice. Let your ears be attentive to the voice of my supplications. ¿Cuál es una señal de convicción de pecado? What is a sign of conviction of sin? Suplicarle al Señor. To give supplications to Jesús, the Lord. Jesus, ten misericordia de mi condición have mercy pecaminosa. of my sinful ways. Ten misericordia de mí. Have mercy over me. Libértame. Set me free. Sáname. Heal me. Quiero parecerme más a ti. I want to be more like you. Tiene que haber súplica. There has to be a cry out. Tiene que haber clamor. There has to be a crying out. Cuando la convicción ingresa, When that conviction enters, uno quiere gritar you ese want to pecado cry out and scream para out que about Dios that se lo sin lleve. so that God takes it from you. Hubo un predicador que se hizo muy conocido en Estados Unidos y Europa There's a very well-known preacher in the United States and in Europe. muchos años atrás. Many years ago, Él predicaba sobre el he arrepentimiento, preached about repentance. pero de una manera tan convincente en el in such espíritu a convincing way in the spirit que en la mitad de la predicación that halfway through the preaching, la gente comenzaba a gritar. people would start to scream. Gritaba y caía al piso y decía, They would Señor, fall to the perdona floor mis and scream and pecados. say, Lord, forgive my sins. Otros comenzaban a decir, me quemo, me Others quemo. would say, I'm burning, I'm burning. Porque se estaban quemando literalmente en el infierno Because they were burning literally in hell mientras él predicaba. while he was preaching. Y cuando predicaba decía, yo quiero dejar mi pecado. And when he preaches, people would say, I want to leave my sin. Señor, te pido esta noche Lord, I ask tonight que nuestra nación that our nation se llene del norte al sur y will del be este al filled from the oeste north, south, east, and west. con unos 100,000 como With este predicador. 100,000, the same way as that preacher did. Que entremos en iglesia y todo el mundo That we esté enter into llorando church su and miseria de everyone pecado. is crying out for mercy over their sins, Para que tu presencia se so derrame. that your presence can pour out. Luego en el versículo 3 dice lo And in verse siguiente. 3 it says the following. Jehová, si mirares a los pecados, ¿quién, oh Señor, podrá mantenerse? If you, Lord, should mark iniquities, O Lord, who could stand? Hermanos, si tuviéramos un Dios que no es justo, If we did not have a righteous God, no tendríamos opción a arrepentirnos. we would not have the option to repent. Estuviera el Señor diciéndonos, eres un The adúltero, Lord would say, you're adulterous. eres un adúltero, You're an adulterer. eres un adúltero, You're an adulterer. eres un adúltero, You're an adulterer. eres un adúltero. You're an adulterer. No habría salida, There's no other exit. pero el Dios que servimos But God, the God that we serve, funciona He diferente. works differently. Eres un adúltero, You're an adulterer, pero te puedes but arrepentir you can repent. y puedo hacer de ti And I can make out una of you nueva persona, a new person, una nueva a criatura. new creation. Y es más, And what's more, te quiero usar, I want to use te you. quiero I transformar, want to transform quiero you. que mueras y nazcas de I nuevo. want you to die and be born again. Ese es el Dios que servimos. That's the God who we serve. Por eso dice en el versículo 4, That's why in verse 4 it says, pero en ti hay perdón para que seas reverenciado. but there is forgiveness with you that you may be feared. Y ahí la palabra fear o reverenciado en The español word reverence in Spanish, va íntima con it adoración. goes intimately with worship. Por eso te adoro, Señor, That's why I worship you, Lord. porque sé que tengo una nueva opción en mi Because vida. I know I have a new option in my life. Hermano, adoro a mi Señor porque Él me dio una opción. Brothers, I worship the Lord because He gave me an option. ¿Qué sería de mí? What would have been of me? ¿Dónde estuviera si Where no me would hubiera I have arrepentido? been if I was not able to repent?
Le adoro I worship him porque me perdonó. because he forgave me. Y le adoro And I worship porque me perdonó, because he forgave. porque Él decidió amarme primero. Because he decided to love me first. Cuando fue a la cruz, When he went to the cross, desde ahí me amó antes, he loved me from before. antes de que yo lo ame. Before I loved him. Hermano, cuando Dios se revela en esta palabra, When God reveals himself in this word, a uno le da asco de pecar. you are disgusted to sin. Y tenemos que volver a escuchar esa And situación. we have to return to hear Cuando that situation. nosotros nos convertimos, When we were once converted, íbamos a iglesias we would go to churches que la gente lloraba where su people pecado. would cry out of their sins. Se hablaba del pecado como una They asquerosidad. would speak of sin like it's disgusting. Le daban el correcto lugar que se merece el pecado, ser They basura. gave sin the correct place, that it's garbage. Hoy en día And today, enseñoreamos al pecado. we put sin as a priority. We give, first. yeah, we, muy bien traducido, ya. Lo enseñoreamos. we give it priority. Le damos más importancia que la que se merece. We give sin more importance than the one who deserves Es it. que no puedo cambiar. Is that I can't change. No puedo dejar de I pecar. can't stop sinning. No puedes dejar, ¿sabes por qué? You can't stop. You know why? Porque no haces lo que tienes que hacer. Because you don't do what you need to do. Y lo que tienes que hacer es And what you arrepentirte. need to do is to repent. Y tienes que obtener el perdón And you have to receive forgiveness. por el nombre de Jesús. But in the name of Jesus. Apóstol, no puedo orar. Apostle, I can't pray. Descubre el perdón Discover forgiveness. y vas a ver cómo puedes orar. And you will see how you can Porque pray. cuando uno descubre el perdón en Because su when vida, you discover forgiveness in your life, uno quiere que Dios perdone a los suyos. you want that God forgive the ones around you. ¿Cuándo les ha pasado eso? How many has happened before? Señor, The yo same quiero que los míos sean perdonados. thing. Lord, I want mine to be forgiven too. Dios es bello. God is beautiful. Dios introdujo su ley God introduced his laws para que abunde so that you can abound. el pecado. Sin. ¿Por qué? Porque si hay ley, Why? Because if there is law, hay pecado. then there's sin. El pecado es infracción de la ley. Sin is an infraction of the law. Dios hizo la ley God created the laws para que nosotros so that you and I, podamos definirnos we can define ourselves por su amor. by his love. No se me asuste. Don't get scared. Mire a dónde vamos a llegar Let's follow where we're going. y lo vamos a leer en la We're palabra. going to read it in the Word of God. Hay personas que a veces dicen por desconocimiento, There are people who say, because they don't know better, dicen, they la say ley es una maldición. the laws are a It's curse. a curse. They're a curse. Y eso es un error terrible. That's an incredible mistake. Y dicen, no, yo ya no vivo bajo la ley, vivo No, bajo la I gracia. don't live by the law anymore, but I live by grace. Hermano querido, Dear brothers, la ley moral, the moral law, la de los 10 the mandamientos, one of the 10 commandments, es eterna. that is eternal. El no robarás You do not steal. está en el Antiguo That's Testamento in the Old Testament. y está presentado por Jesús en el Nuevo And it's Testamento. presented by Jesus in the New Testament as well. ¿Qué produce la ley? What does the law produce? Si no hubiese habido ley, If there wasn't laws, tú no entendías que eras pecador. you would not know that you were a sinner. Hubieras estado You would adulterando be y maybe adulterer yo no he pecado. and say, I didn't sin. Por eso es que el diablo That's why the devil, busca generar leyes inmorales he looks to create immoral laws para que la nueva so generación that the new generation vea la inmoralidad will sexual see sexual immorality no como pecado, not as a sin, sino como algo legal. but something legal. Pero Dios puso la ley moral, God put the moral law. los 10 mandamientos. He gave 10 commandments. Hay personas que a veces dicen There are some people that say, que ya la ley no existe. no, the law doesn't exist anymore. Qué terrible error. That is a terrible mistake. La ley es eterna. The laws are eternal. El no adulterará serás hasta que partas con Cristo. Do not adulter will be until you go into with heaven. El Jesus. amarás a Dios por sobre todas tus cosas será hasta que partas con Cristo. Love God over all things will be until you apart with the Lord. La ley te ayuda The law helps you y te descubre and that you can discover que tú eres un pecador that you are a sinner y que necesitas and that arrepentirte. you need to repent. ¿Cuántos dicen How many amén? say amen? Sin ley Without laws, no te vas a ver confrontado you will not be able to con la confront. necesidad de arrepentirte. You will not be confronted with the need to repent.
Venga conmigo a Romanos capítulo 5 Come with me to Romans chapter 5. y se va a gozar. And you're going to rejoice. Dile al que está al lado, Tell someone next me to you, voy a I'm gozar going to rejoice. porque voy a cambiar. Because I'm going to change. Dilo alto, Say voy it a out ser loud. lleno del Espíritu I'm de going Dios. to be filled with the Spirit of God. Romanos capítulo 5 versículo 20. Romans chapter 5 verse 20. Podrá decir un gran aleluya cuando esté ahí. Can you give a great hallelujah when you get there? Lo podrá decir un poquito más alto Can you como do para it a little bit emocionarnos. louder so that we can get excited? Aleluya. Hallelujah. Mire lo que dice Romanos 5:20. Pero la ley se introdujo, ¿para qué? Para que el pecado abundase. Mas cuando el pecado abundó, sobreabundó la gracia. Moreover, the law entered that the offense might abound. But where sin abounds, grace abounds much more. ¿Qué quiere decir esta palabra, hermano? What does this word mean? Para mi vida, para tu vida. In my life and yours, Significa it means que los 10 that mandamientos the 10 commandments, nos definen como they pecadores. define us as sinners. Porque mientes, porque Because you robas, lie, because you steal, porque no amas a Dios sobre because todas you las don't love cosas. God over all things. Pero cuando te define pecador, But when you define yourself as sinner, dice la palabra the word also que says viene un manto espiritual de mucha gloria there's a spiritual garment of much more glory, que se llama and gracia it's called grace. y que lamentablemente And sadly, a veces lo interpretamos mal. sometimes we misinterpret it. Decimos, es que por gracia puedo seguir Oh, pecando. it's because of grace I can continue to sin. Y el apóstol no dice eso. And apostle is not saying Dice that que here. la gracia It's sobreabundó saying that grace it abounds even more, para que yo me so arrepienta that I may repent y deje atrás el and I pecado. can leave behind sin. En el hebreo la palabra gracia In Hebrew, the word grace, significa el tiempo que Dios trabaja contigo it means the time that God is working in you, para que tú des vuelta en U y so regreses a that su you presencia. may do a U-turn and return to His presence. ¿Cuántos están felices de que la gracia de Dios los alcanzó How many here are happy that the grace of God reached en you el momento preciso? in the precise moment? Estás aquí, You were here. pero pudo ser que de pronto no recibías la gracia You may have not have received the grace porque no querías because you didn't want y to, pudiste haber partido al and you could infierno. have left to hell. El versículo 21. Verse 21. Para que así como el pecado reinó para muerte, así también la gracia reine por la justicia para la vida eterna. So that as sin reigned in death, even so grace might reign through righteousness to eternal life through Jesus Christ our Lord. Mediante Jesucristo, Señor nuestro. While Jesus Christ our Lord. ¿Cuántos están felices de esa How many palabra, are happy hermano? about that word? ¿Cuántos están contentos? How many are happy? ¿Cuántos están listos para decir, Espíritu How many Santo, here are ready to say, Holy Spirit, dame de tu gracia? give me your grace. Espíritu de Dios, Spirit of God, dale de tu gracia a mi familia. give grace over my family. Dale de tu tiempo a mi familia Give your time to my family para que cambien su manera de so that pensar, they can change their way of para que thinking, den una vuelta en U. so that they can make a U-turn. Dios es bueno, God is good. lento a la ira, He is slow to rico anger. a la misericordia, He's rich in mercy. pero es momento But it is time de que tú hagas una decisión en that tu you vida. make a decision in your life. Yo tomé la decisión I en mi made vida. that decision in my life. Cuando yo me arrepentí de mis When pecados, I repent from my yo le sins, dije al Señor, me I said arrepiento to de the Lord, toditos, I repent of all of it. de los que me acuerdo y de los que of no me everything acuerdo. that I remember and that I don't remember. Dios honra tu fe, God honors your faith. pero cuando estamos dándole la vuelta a lo But mismo, when we keep going around in mismo, circles a lo and the mismo, same and the same, no has descubierto la gracia del you perdón. have not discovered the grace of forgiveness. ¿Y sabes por qué? And you know why? Porque tú te consideras más importante que el Because you perdón. think that you're more important than forgiveness. Y cuando nos consideramos más importantes que el And perdón, when you believe you're more important than your Dios no forgiveness, trabaja con nosotros, God doesn't work with that. nos resiste, He doesn't resist. He doesn't deal with it. nos resiste. He resists us. Cuando nos humillamos, When we humble ourselves, cuando lloramos, when we cry, cuando when clamamos, we cry out, cuando decimos, when we decide, no when puedo we say, un día más sin I tu cannot presencia, one more day without your presence. ahí Dios trabaja. That's where God works. Ahí Dios se hace presente. That's where God presents Cuando himself. tu poder, When your power, perdón, cuando tu debilidad when your weakness es la plataforma para que el poder de Él se is the perfeccione. platform where his power can be perfected in you.
Ya no hablamos de esto. Ya no hablamos de We esto. don't talk about this Y anymore. esto es doctrina básica. And this is basic doctrine. La ley The law me define defines me como pecador. as a sinner. Necesito la gracia. I need grace. Por eso donde abunda el pecado, That's where sin abounds. Dios levanta sobreabundancia de predicación con God arrepentimiento. lifts up abundance of preaching, of repentance. Ejemplo de esto, There's an example of this. los tiempos de Juan el Bautista. Times of John the Baptist. Abundaba el pecado, hermano. Sin abounded. Mire, el templo se había corrompido de arriba para The abajo y de abajo temple para was arriba. corrupted from top to bottom. Los sacerdotes estaban que se acostaban con The prostitutas. priests were sleeping with prostitutes. Eso era un That escándalo. was a scandal. Pero en medio de toda esa locura, But in the midst of all of that crazy, sobreabundó la gracia. overabounded grace. Dios levantó un hombre que vivía en el desierto God rose up a man who lived in the wilderness. y dijo, serás como voz de trompeta. And he says, you're going to be a voice like the trumpet. Su nombre, And his name, Juan el Bautista. John the Baptist. Y él que dijo, And he's the one who said, arrepentíos, repent. arrepentíos, Repent. el reino de los cielos The kingdom of the se ha heavens acercado. is coming to you. Y es el mismo mensaje de And hoy. it's the same message today. Hermano, arrepiéntete, Brothers, repent. porque todos los beneficios del reino de los Because all cielos of the benefits of the kingdom of heaven, se han acercado a tu they are vida. coming to your life. En el nombre de In Jesús. the name of Jesus. Lo vas a recibir. Are you going to receive Lo it? quieres Do recibir. you want to receive ¿Quieres it? una vida Do you nueva? want a new life? ¿Quieres salir de círculos Do you want viciosos? to live in vicious cycles? Descubre el perdón. Discover forgiveness. Descubre el arrepentimiento. Discover repentance. Pero hazlo de corazón. But do it from your heart. Deja de estarle robando tiempo a Stop ministros, wasting time consejeros, to terapistas. the ministers, to your therapists. Stop wasting their time. Entrega tu corazón Surrender your heart como tiene que ser. the way you have to. You should. Si estás predicando y vienes y te arrodillas y le das el If corazón a they're Dios, preaching gloria a and you Dios. come to your knees and you repent, glory to God. Ahora es que para tranquilidad de todos los creyentes Now it's for the calmness so that everybody could be happy. se all the les hace believers. firmar un statement de They'll ask them confidencialidad to sign a statement of confidentiality. que no va a decir nadie nada. That no one's going to say anything about any of it. Pero en los tiempos de Juan el Bautista, But in the times of John the dice Baptist, la palabra the word of God que Juan el says, Bautista le predicaba a that todos los sacerdotes John the Baptist, he preached to all of the priests públicamente. out loud Nada de publicly. que te doy una cita, ven Nothing al that I'm templo en gonna la have an tarde, appointment that don- come in the donde el vecino afternoon, no sepa qué tú where your hacías. neighbor doesn't notice, can't tell that you're coming. Públicamente. Publicly. Y dice la palabra And the word of God que says, los que venían a ser bautizados por él those who were baptized by him, venían they caminando, would come walking confesando and públicamente confessing sus their sins pecados. out loud. Ahora es que nosotros no. And now, no. Cuidado, se te ofende el Oh, hermano. be careful that your brother might be Asegúrale offended. que es ultra Be recontra careful classified that information. is classified super secret. Y de eso algunos bandidos toman ventaja. And some of these guys, they take advantage Porque no dicen el lado malo de ellos, sino el lado malo de la iglesia. because they don't talk about how bad they are, they're talking about how bad the church is. Pero en tiempo de Juan el Bautista era así. But it wasn't like that. in those Públicamente, me times. imagino ese Out loud, sacerdote. publicly. Can you Confieso, imagine that priest? yo, I so- confess. yo trabajo en las tardes en el templo, I work in the afternoon in pero the estaba temple, con una but I prostituta. was with a prostitute. Me arrepiento. I repent. Y Juan el Bautista dice, And ven, John the Baptist would say, come. tremendo hombre ese That was Juan an el Bautista. incredible man, that John the Baptist. Comía langosta y miel, no de abejas, sino miel de dátiles. He would eat honey from Y no langosta de mar, sino langosta una del desierto. snakes, and he would eat locusts from the desert. Amén. La gracia, The grace. la gracia. Grace. Eso es gracia, hermano. That's grace. ¿Cuántos quieren ser? Ahora es que para que no se ofenda, a No, ver, so that vamos they a don't get hablarle. offended. Vamos a tirarle No. un mensaje de motivation. Let's throw out a motivational message. 7 llaves para que no te 7 resientas. keys so that you don't get upset. 7 claves de éxito. 7 keys of success. 7 claves para ser rico. 7 keys to be rich. 7 claves para que no escuches cuando el pastor te confronta. 7 keys not to listen when the pastor confronts you. Hermano, ¿qué Brothers, pasó? what happens here? Para pasar So that you can pass de la abundancia de from pecado abounding sin a la sobreabundancia de la to the gracia. overabounding of grace. Tenemos que We arrepentirnos. have to repent. Una vez conocimos una hermana con mi esposa Once I met
a sister with my wife. que ella cogió en serio lo de la confesión pública, And she hermano. took that public confession seriously. No estuve ahí, pero me contaron los líderes. I wasn't there, but the leaders Y told dice me. que ella se iba a And she bautizar. would say she was going to be Yo baptized. quiero confesar And she says, I públicamente want mis to pecados. publicly confess my sins. Y yo dije, bueno, los líderes dijeron, va a The leader decir said, unas 3 cosas. Maybe 3 things she would Pero say era they thought. nuevecita y tenía hambre de Dios. But she was hungry, she was Y thirsty for the Lord. comienza a contar she starts todos to sus share pecados. all of Los her líderes sins. estaban rojos. And the leaders, they were red. Los hombres The nerviosos. men were nervous. Las mujeres bravas. The women were upset Con todo de... with all of this. Pero ¿sabes qué pasó, But hermano? you know what happened? Cuando a mí me dijeron eso, After they tell me this, yo dije, algo and I lindo said, va a pasar con ella. something beautiful is going to happen with La her. vida espiritual de Jesús sí. Her spiritual life shot up. Pero el que no, que But those who say no, voy a esconder este I'm no gonna le voy a hide decir a this sin, I'm not nadie. going to tell no one this Este es one. mi secreto. This is my secret. Este ni el líder de iglesia hogar lo Not puede my saber. leader, maybe he'll know. Not even. La confesión trae libertad. Confession brings freedom. Eso de confesarte así escondidito, así The one that you confess, eso viene de la religión oficial, that's an the official, official religion, An official donde te religion. ponían The en one un you were in a cuarto, box in a small te room, cerraban and you would close y yourself te up. mandaban 1000 Padres Nuestros y And you would 500 de have otros. 1,000 Our Fathers. Pero en el espíritu, But in the spirit, la confesión es algo real. confession is something real. Tú no te avergüenzas, You're not ashamed. tú lo You pronuncias pronounce para que la gente se vuelque a orar por so ti, that the people can turn and pray for porque you tú quieres el perdón. because you want forgiveness. Ahora que decirle, hermano, Today, you would say, ya my que han brother, pasado 10 años de que fuiste no, libre, 10 years since you've been set free. podrás escribirte Can you write un down párrafo del just testimonio. a little summary of testimony? Déjame ver si No, tengo let me tiempo. see if I have time. Cuando hay los avivamientos, When there's revival, hay teshuvah, there's teshuvah, hay there's arrepentimiento. repentance. Ahora todos los milagros son solamente Now de the dinero y de miracles are carros nuevos. about De dinero y de carros nuevos son los new milagros. cars and money. That's what the miracles are about Yo ya no nowadays. escucho milagros Whenever I hear miracle de gente en el altar que dice, from this altar, y they say, fui libre del "And I adulterio. was set free from adultery." Y ese es el milagro más grande. That's the biggest miracle. Que en el nombre de Jesús That in the pisaste name un of pecado. Jesus, you stepped on a sin. Que en el You nombre de stomped Jesús on it. In the name of el Jesus, pecado no se enseñoreó de tu vida. that sin did not lord over your life. Que en el nombre de That in Jesús the name of Jesus, eres nuevo. that you are new. Que en el nombre de That in Jesús the name of Jesus, tus amigos ya no te reconocen. your friends no longer recognize you. El que conoce el perdón. The one who knows forgiveness. Es un pito lo que digan los viejos amigos. It's a small Pete what their No le old friends interesa lo say. que They digan. don't care what Le their old interesa friends lo have que to diga el say. que lo perdonó. They're interested in what the one who forgave them have to A veces say. vienen hermanos y dicen, Sometimes brothers come and say, apóstol, ahora yo he sido cambiado, Apostle, I've been perdonado, changed, I've been transformado. forgiven, I've been transformed, Pero tengo un problema. but I have a problem. ¿Cuál le digo? What? I Me say, voy a ver con mis viejos amigos. I'm going to go see my old friends now. Le digo, el problema no es suyo. And that's not your problem. El I problema say es de to sus him. viejos amigos. That's their problem. Porque no lo van a reconocer a Because usted. they're not going to recognize Porque you. el que era amigo de ellos ya murió. Because that old friend that they had, he died. El otro hace unos meses atrás Couple hablé con un months amigo ago, mío de I años spoke que no to lo a veía. friend of mine from years I haven't spoken to him. Andaba en bicicleta And con he él. was, I used to ride bikes with him. Era compañero de compañero. He was my friend, me but my pregunte qué, friend. compañero. Don't ask me why. Friend. Casi un día hasta me muero con él en un accidente de One day I tránsito. almost died with him in a car accident. Estaba en el mundo. I was in the world, Dios me extendió gracia. and God extended grace over me. Y me llama a los And he años. calls me Me years dice, later. todos tus amigos "Hey, dicen all of your friends say que eres un ingrato, that you are ungrateful, que te has that you desaparecido, have disappeared, que hablas raro. that you speak weird. ¿Y cuándo le vas a pedir perdón? And when are you going to ask forgiveness?" Me acuerdo que hablé por teléfono y le digo, And I remember I was talking on bueno, the phone quiero with him. explicarte algo. And I said, I'm going to explain something to you. ¿Te recuerdas de que el que yo era? You remember the one who I Sí. was, that guy who I once was. Y ese murió. And he says, yeah. Y ese So no I te puede say, pedir perdón. he's dead now. Ya murió.
He's dead. Y yo estoy listo para verme con todos mis And I'm amigos. ready to meet with all of my old friends now. Porque quiero darle mi testimonio de Because I want to give conversión. you my testimony of conversion. Inmediatamente se And marcó una immediately, barrera de respeto. There was a line of respect Porque established. la gracia Because grace te da respeto. gives you respect. El que conoce la gracia de Dios The one who knows the grace of God, no la abandona, hermano. he doesn't abandon it. A ver, por favor, hermano. Please. Que Dios guarde, me cubre y me proteja That con su God Santo takes Espíritu. care of me. He covers me with His Holy Pero Spirit. que voy a llegar a la fiesta de una But I'm going familia to show up to a party y me voy a poner a bailar. and I'm going to start to dance. Eso era cuando la muerte reinaba. That's when death reigned over Ahora me. en mí And reina la now vida life reigns in me now. y se llama And He's Jesús. called Jesus. ¿Cuántos dicen Who amén? here says amen? Aquellos que tienen la Those who vida have life, podrán dar un can fuerte you aplauso give a al strong Señor. applause to the Lord? Gracias por la Thank vida, you for your Jesús. life, Lord. Gracias por la vida, Thank you Señor. for the life you gave me, Lord. De ahí hace un año más o menos. About a year ago, Tenía uno de ellos en Facebook, en I el had Facebook del one of my friends ministerio. in Facebook, my ministry Facebook. Y lo había visto que andaba hecho el bandido. And I saw him. He was a Y little me mandó rascal. un mensaje And he que sends me this message. te quiero ver I cuando want nos to see vemos. you. When Ya. can we get together? Iba un día en el carro, And en I un was going carro, in my car. en un carro que me llevaban. Oh, they were driving me in a car. Y yeah. lo veo. And I see him. Y le grito por la ventana. And I Ese hombre scream- casi se desmaya. I Le screamed grito, it through the window, and digo, he almost fainted. ¡Juan! Hey, Juan. Se vira y me And he dice, turns around. compadre, ¿cómo My está? friend, how are you? Cuando nos vemos que te When are quiero we gonna see? evangelizar. I want to preach the gospel to you. Ah, ya me dijo. Oh, yeah, yeah. Pero algún día But one day, le va a retumbar en la cabeza in his mind is going to fall down que hay una puerta que se llama that arrepentimiento. there's a door, and it's called repentance. Porque cuando hablamos Because when we speak con la autoridad de Dios, with authority in the Lord, Dios nos bendice. God will bless us. El que conoce la gracia de Dios The one who knows the grace of God, le dice no al he trago, says no to the drinks, no a la fiesta, no to the party, no a todo lo que es impuro. no to everything that's impure. No hay negociación. There is no negotiating. Mire, hermano, usted me ve aquí. You see me here. Tengo como 30 años que yo dejé de negociar con todo I eso. have 30 years that I stopped negotiating with all of Mire, that. yo era gogotero. I was a Gogotero, no sé, go-go. He used to gogotero, like to go out. He used to gogotero. go out. Mire, discotequero. He liked to go out to parties. Dios mío, era una cosa It terrible. was something horrible. La fiesta no se bailaba hasta que yo llegaba. The party didn't start till I got there. Pero llegó ya todo el No, mundo. he arrived. Okay, let's go. Cuando me convertí, And when I converted, conocí la gracia del and I perdón. met the grace of the truth, Los bandidos me llamaron a una these fiesta rascals would call me to a party, y yo fui. and I went. Y fui hecho el necio porque went. no tenía permiso todavía de Dios de ir. I didn't have permission. I went stubborn. Y me acuerdo que entré And I remember I entered, y mi mejor amigo and my best me friend, lanza una broma. he tells me a joke. Una broma bromeando, es así como, He was joking. ya llegó el about hermanito, himself. He aleluya. says, oh, me the dijo. little brother, yeah, hallelujah. Y yo me acuerdo que yo entré, I remember that I went to that party, los vi a todos. and I saw all of them. Le digo, hasta And luego. I said, see you, Y me bye. fui. And I left, No los volví a ver. and I never saw them again. Uno se convirtió, One converted, ya está con Cristo. and he's with Christ now. Y se convirtió en una iglesia hogar en nuestra casa. He converted in a home church in my house. Pero Dios nos está hablando a mi But esposa y God a is mí. speaking to me and my wife. Ya el Espíritu Santo se está acercando ya con Holy pala Spirit para cogerlos is a todos en grupo. He's coming with a big shovel to pick them all up. Porque donde abundó el pecado, Because where sin abounds, sobreabundó la gracia. overabounds Dilo grace. alto, donde Say it abundó out el loud. pecado, Where sin abounds, sobreabundó la gracia. grace abounds much Dilo more. más alto, Say donde it abundó el louder. pecado, Where sin once abounds, sobreabundó la gracia. grace abounds Más much fuerte, more. donde abundó el Louder. pecado, Where sin abounds, sobreabundó la grace gracia. abounds much more. Dilo más fuerte, Say it donde louder. abundó el pecado, Where sin abounds, sobreabundó la grace gracia. abounds much more. La gracia es abundante, hermana. The grace is abounding. Mano, la gracia te torna un loco por Cristo. When the grace converts you into a crazy person for A Christ. mí los pastores me veían y The hasta se me pastor would see me escondían and they would hide. porque tenía un hambre que terminaba el Because I culto was y venía donde hungry. ellos y les jalaba el terno. ¿Y qué And significa I would esto? pull their ¿Y robe qué and I'd say, what does significa? Ah, this ya, mean? hermano, What un does that ratito, mean? déjeme And the abrazar aquí a la priest would say, hermana. "Oh, yes, Dígame, yes, ¿qué yes." significa esto? And I would say, yes, what does this mean? Me acuerdo una vez, mi remember primer one time. pastor dio una predicación
A preacher finished his preaching. primer pastor dio una predicación. His first pastor. de una palabra en hebreo A word in Hebrew. y a mí se me grabó and it was recorded y yo no la había for me, anotado. and I didn't write it down. Y me fui a buscarlo al and I privado. went to find him in Y private. él estaba con otra persona and he was with someone atendiéndola. else. He was attending Y me someone. mandó al asistente. and then he sent his assistant. Y me dice, ¿qué es lo que le quiere? And he says, what do you ¿Cómo want? significa esto And I en was like, hebreo? what does this mean in Hebrew? Y me acuerdo que él I decía, remember he says, bueno, me decía, yeah. no te sabría explicar, no I sabía don't él, know how to explain no it. te sabría explicar, pero espera un ratito. But wait a Me minute, aguanté okay? 2 horas And I luego de, waited 2 hours luego de la hora de la comida. after the time of Ahí eating. esperando. I waited. Y cuando salió me acuerdo que And when he anoté, came out and I said, porque el que busca the halla, one who seeks finds. el que The toca one who knocks, se le the abre, door will open for el you. que The pide one who asks will recibe. receive. Amen. ¿Cuándo están listos para How many here are arrepentirse? ready? O sea, si después de esto, si después de esta predicación, If after this que preaching, Dios me ha tenido que pasar como that que God si had fuera to caña de put me azúcar en through as if trapiche, I was a sugar cane, en la máquina que saca jugo de la caña de azúcar, no the sé, one who squeeses out the juice para out of the poder sugar traerle cane. esta palabra. If the Lord put me through that just to bring this word to Usted you, no se arrepiente. and if you don't repent, O sea, I perdóneme, don't pero ¿sabe know. qué? No me Forgive queda me, más but que you know pedirle al what? Señor que I venga have nothing more pronto. to say, to ask the Lord to come soon. Cierre sus ojos. Close your eyes.